Kirubo ase oroboti oru kero togotingana nayo nigo omwana oyo moyo korete amatemwa manene class ya gatano na gatatu KCSE korwase gose KCP korwase bunge ya Bonchari na weta buya atabwatyo bokonyi magega yere korangirwa ase skuru ya St Paul Igonga korende tabwati ncherende aragende ase skuru eyo nabona nigasabira basamaria bayawe sokya na komokonya elio agendere na masoma ye nabo goikirania endoto yaye yo kuba munyagitari amange ni gotwariganire no muri Keitonde mo Stephen Amaria Tankuruku Albert Maraya Ugari nje na kora kiore mwaka 2022 Albert Ugari nigo twasanganira ritangani pikera tara gukegeta seni kia Ndizi TV igoro yo muchando bweni ibo ekisemi chiaye Esabari ya ito nigo yachaka monera stwagende ya mase ya mwe goike skuru ya yo boroso kiore primary school komanyomo chandoye buna tokorero no mwalimu wa monene Tinasia Kalumu. Changamoto ambao wako nayo huyu kijana ana guardian mwenye anaweza sema ni yeye anamshughulikia. Na sana sana ni walimu walikuwa anamshughulikia hapa kwa vitabu chochote kinatakikana. Different teachers ndio walikuwa wanamsupport. When we discovered is staying with the grandparent. Korwa kiore nigo togoike kenyorokia Bunyando Bonchari enka ya Albert asamenta monangina koro mutakanwa Josephine Nyaboke Gisomba aseba menyeta sobutakoboere hapo wanakujanga mbio kumaliza hiyo mlima wano mwiburi oya achita kabangu kogorunkwa na kwa karabana nara maroko abatara maritibu birendi rero ngo cyakire koba biyake wano karro mwana orende kare siko tigai chabere gaiga asomerega nagachire ranji nanywa maji na tumenyete na magokoro nera bantabwate kende nalinga kieri bituma byarengi 200 Albert konyora Max Chimisato asama temwa KCPE nigo kiaregetire kenene ase somya wetera chikonda ninga kiayemo na kweto moyo na kugani gotige skuru. Last year alikuwa anataka kudrop shule, lakini walimu wakaongea na yeye, mimi nikiwa mmoja wao nilimuita na nikamuongelesha na ndio tukamwachilia. Before tokora matemu kunyona rali tukeri menjara baba kenda gasaba ubusi tukarosiro ngori wono litukuri akabere kuchi gukora Kiswahili na science nalina nyote gendo nkabeka munu erongori goikera bono ni Galbert Ugari arangeiri ase skuru ya secondary ya St Paul's Igonga korende gosemerinko iyo buna nanyare goisanekia bintu biganeiri amona gwakane school fees nimbwato boba sana kwa sababu skuru eri nywabandangiriti nabankwenda lakini rendi skuru fees ngayeraru yo gwakana inerera bemichano kwa sababu kengoreri background yeto teko igabo teko nyara enyone primary yenge shida what about in secondary igabo nengo cha konyora muzigo munene sana akona nia ya masomo lakini akona challenge ya maisha kwa sababu ana mwenye anaweza mshungulikia aendelee na masomo yake. Wana ng'ombe na bwate chiga kukitango ntia musuki yake wana narobo kongu nimbwate mbororo kinda nyoro omusamaria omuya ankonye na wangu mwakirambu ya mono kwa sababu nje mwenyene kinde ngeona amwe lakini kara ankonye nenje ninkonya abandi amatuka bwanguganige skuru ya St Paul's Igonga yareko bakego kuma gwetera machibwa maya KCSE abwa se skuru eyo nero Albert Ugari yareko bagakurangirwa nera bwatamaro buna litukelimo nanyareko bakago kuma bune skuru eyo ime skuru eyo korende abantu abatukanyuko yababe mbesoki bakonye nkeye marorayu takunyara ko bakago ikerana Goripoteria Ndizi TV korwa se kenyorokia Bunyando kegotoka se wodi ya Bugia kumwe bunge ya Bonchari erietariane Ndemo Stephen